Mr. Yeet. P. Det var P. One for it. Nej, fuck mine. God dang it. Go, go, go. Jeg er god. Fuck. Ved du hvad, jeg tager wrench fra ham her nu. Blue guy. I got some stealth move to god. Come on. Nej! Fuck. Frick. Jeg kan ikke... What? Au. Nej! Oh yeah, first kill. Nej. You motherfucker. An enemy is hold kæft. Okay. Vi får slag. Nej! Motherfuck. Ah! Ja, fuck dig. Fuck dig. Nej, what?